Мусулмандардың Мәүлид айында Иске Сибай ауылы советы урындагы агынайдар кору менән берлектә мөнәҗәт байрамы үткәрде. Был сарала мәктәп укучылары, авылдың катын-кызлар советы Баймак калаһының агынайдар корыла ситтә калманы. Рухиятыбыздың өлгіләре арасында үзенең лайыклы урыны булган мөнәҗәтебезне тергезү, халкыбызга кайтару, өйрәнү буенча матур саралар һәр тарафта үткәрелеп тора. Иске Сибай авылында үткән мөнәҗәт байрамының максаты ла халкыбызның авыз тел иҗатын һаклап калу, уны үсеп килгән буынга yetkерү булса, инде онытыла башлаган мөнәҗәтләрне тергезүдә мөһим урында тора. Авылыбызның агынайдары, совет ветеранов, катын-кызлар советы һәм үзебезнең хакимияттән, мәктәптән, балалар бакса һәм дә музыка мәктәпләренең катнашлыгында шундай зур мероприятие үткәрергә булдык. Ни өчен был кирәк? Чөнки тәрбия эше бер яктан, икенче яктан халыкты шундай әүдемрәк нидәргә йөргәннәр өчен үткәрәбез инде. Байрам сараһы һәр yerдің бидәге булган матур кул эшләре күргәзмәһеннән башланды. Уны оештырган авыл агынайдары күҙҙең яуын алып торган башҡорт милли кейемдәрен, милли биҙәүестәрҙе тәҡдим итте. Быныһы арҡыры яға. Шуны бергә күрәтеп киттегез әле, бик ҡыҙыҡлы нәмә. Арҡыры яға. Арҡыры яған мына. Нисегерәк итеп кейәләр? Ҡыҙҙы кейәүгә бирһәләр, бая ҡалым тип нителәр, һарайҙар бит инде. Бер өйөр йылҡыларға торош булған менән шултар. Ҡыҙыҡһыныу элегелектән килә инде. Бар кешенең уже күңелендә була бит инде. Беҙҙе Асия Султановна дигә саҡырған, шулай төркөм организовать итәм тип, теләүселәр булһа тип нидән күрдек тә телевидениедан. Дүртәү йыйылышып бардык. Белеүебеҙсә, борон-борондан халҡыбыҙҙың дини һәм әхлаҡи тәрбиәне кеше аңына мөнәжәт ярҙамында һеңдерә барған. Көйләп уҡылған был һүҙҙәр аңға тиҙерәк барып еткән, тиҙ иҫтә ҡалған. Ошоно хәтерҙә тотоп, агынайҙар мөнәжәтте еткереү алымдарын үҙгәртмәне, уны тәү яңғырашында йырлап күрһәтте. Мөнәжәттәрҙә, бәйеттәрҙә өгөт нәсихәт, тәрбиә мотивтары ҙур урын алып тора. Ул тынысландырыу көсөнә ия, тыңлаусының йөрәгенә үтеп инеп, күңел ҡылдарын сиртә. Яҙ көнө апрель айында ошондай мөнәжәт йыйыны үткәргәйнек. Ғәйет байрамдары, үткән йылы Мәүлид айдарын үткәрдек, ошолай итеп төрлө саралар үтеп тора ауылда. Ислам динен ҡабул иткәнселә барлыҡҡа килгән мөнәжәт башҡорттарҙа. Аллаға өндәшеү, уға таяныу, унан ярҙам һорау бер кемдә мәңгелек түгел. Уның алдына барып баҫҡас, эшләгән эшең, ҡылған ҡылыҡтарың өсөн яуап биреүең тураһында уйланыуҙы үҙ эсенә ала. Бөгөн дә оло тәрбиәгә эйә булған мөнәжәттәребеҙ халҡыбыҙҙың ижадының бер хазинаһы булып ҡала. Раушания Рахимова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар.